أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في الجزء الثاني من تصحيح التمارين الخاصة بالأولى بكالوريا علوم تجريبية لي برانسيب ستراتيغرافيك إلى تيب دو فيزيون دو طون جيولوجيك. إذا كما وعدتكم غنبارطاجي معكم التصحيح ديال التمارين اللي حطيت لكم في البوست ديال اليوم. الوغ غادي نبداو على بركة الله. إذا لو بروميي اكزرسيس ديفيني لي مو سويفون. دونك طلبت منكم تبريباريو ليا ديسكوردونس جيولوجيك اللي هي تنافر الجيولوجي. Donc c'est un contact anormal entre deux couches géologiques. La couche la plus récente repose horizontalement sur du couche plissée et érodée antérieurement à son dépôt. Donc concernant les discordances géologiques, les barrer plus d'explications, davantage d'explications et d'accord la vidéo les dernièrement à la discordance géologique et le cycle sédimentaire. وغادي يشوف يعني غادي يشوف ترجمة بالدارجة للشرح الكامل بالتفاصيل. دونك بالعربية هو واحد الكونتاكت اللي هو غير طبيعي بين جوج ديال لي كوش جيولوجيك. داكوغ دونك الاولى ديبوزي الاولى يعني كتكون ديبوزي من بعد كيوقع عليها ان بليسمون اللي هو الطي ثم ايروزيون اللي هو الحد ثم كتوضع عليها دوطخ كوش دي مانيير اوريزونتال. دونك كيبان لينا واحد الفرق بين لي كوش اللي هما قدام و لي كوش اللي هما جداد. نمشيو للسيكل سيديمونتير. Donc la période qui correspond à une transgression suivie d'une régression dans une même région forme un cycle sédimentaire. Donc تراجع البحري والتجاوز البحري في نفس المنطقة كيشكل لنا ما يسمى بالدورة الرسوبية. نمشيو للتمرين الموالي. دونك بالنسبة للتمارين راني حطيت لكم تمارين بالشرح ديالهم بالتفصيل، غادي ندخلوا يعني في بالتفصيل باش نتفهموا مزيان لي ريبونس. Donc نمشيو للexercice. Donc pour déterminer l'importance des fossiles qui restent emprisonnés dans les couches sédimentaires depuis l'époque de leur formation, on propose les données suivantes. Donc عندنا site 1 et site 2. Donc عندي couche A, B, C, D, E, F. Donc عندي les faciés calcaire siliceux contient fossile 1 et fossile 2, silice, sable grossier contient fossile 3 et 4. La première question, expliquer la différence du facile lithologique entre les deux couches B et E. Donc ملي تطلب منك الفاسيل ليثولوجيك بمعنى نوعية الصخور المتكون يعني اللي كتكون ليا الكوش B et E. الوغ الى لاحظنا هنايا راجعتو معايا B c'est un calcaire siliceux et E c'est un sable grossier. الى تذكرتو مزيان فين تلقى السابل grossier c'est dans la zone côtière. Calcaire siliceux c'est au niveau du plateau continental. D'accord. Donc هذا عندي واحد الفرق بين les deux faciles lithologiques. Donc l'explication اول حاجه كنكتبوها c'est que nous avons une différence changement des conditions de sédimentation. Donc داكشي اللي غادي نكتبو. La différence de facier entre les deux couches c'est à cause au changement des conditions de sédimentation. يعني عندي تغير في ظروف الترسب. Dans le site 1 et 2, on trouve du sable grossier dans la couche E au site 2. Donc, on peut dire que ce dernier a connu une régression marine. Donc, بما أن عندي هنايا كنا مشينا من السيليس اللي تنلقاو في الأعماق إلى الرمل حبات يعني كبيرة القد، بمعنى مشينا من الأعماق إلى لاكوت، بمعنى عندي تراجع بحري une régression marine. Donc هادشي اللي كتبنا هنايا c'est à cause d'une régression marine. نمشيو la question suivante. La collecte d'échantillons de fossiles dans cette région a permis de réaliser le tableau suivant. Donc عندي بالنسبة للtableau عندي fossile 1 jusqu'au fossile 4. 1 des ammonites, dents de requins, coraux, racines des arbres. Donc les ammonites اللي هضرنا عليهم هما الصنف ديال الحلزونيات، اسنان ديال القرش لي كورو لي هما الحيز المرجاني، غاسين دي زارب اللي هي جذور الاشجار. عندي لي ميليو دو في كونتينونتال، marin tempéré, marin. Répartition géochronologique, l'ère secondaire, tertiaire, quaternaire. Même chose pour les coraux et pour les dents de requin, on dit tertiaire et quaternaire.
et pour les ammonites seulement l'aire secondaire. La répartition géographique, limitée, limitée, large, large. D'accord? Alors, question 2. Déterminez à partir du tableau en gestion votre réponse un exemple d'un fossile stratigraphique et un exemple de fossile de facier. غادي نمشي انا لداكشي اللي قريت في الدرس، ما بداش نقلب في شي حاجه اللي انا ما فاهمش فيها. Tout simplement شفنا في الدرس un fossile stratigraphique ou un bon fossile stratigraphique, c'est ce qu'on appelle les ammonites. وشفنا aussi في الدرس un bon fossile de facier, c'est les coraux. Donc انا داكشي اللي غادي ندير tout simplement. Donc en gestion votre réponse بمعنى غادي نخرج les caractéristiques de chaque fossile. Donc exemple de fossile stratigraphique غادي نحط les ammonites. Ammonites parce qu'il connaît une large extension géographique, une forte abondance et évolution rapide et une étendue verticale limitée. هاد les caractéristiques ديال de chaque type de fossile ضروري خاصني نكون حافظهم يعني عن ظهر قلب باش نهار تحط لي في الفرد كنحطهم بكل يعني سهوله. نمشيو ان exemple de fossile de facier, les coraux اللي هما المرجان. Donc parce qu'il connaît une large expansion temporelle, une distribution géographique très étroite liée aux conditions écologiques et une évolution très lente. بالنسبه les explications ديال les deux types de faciles انواع ديالهم علاش اختارينا لي زامونيت علاش لي كورو رجعوا ليا لا فيديو اللي فيها لي تيب دو فوسيل وغادي تفهموا مزيان هاد لي دو بارتي اللي عنده مشاكل بيان سور في هاد لا بارتي ديال لي فوسيل. نمشيو للسؤال الموالي ديدوير لامبورطونس دو شاك تيب، نخرجوا الاهميه ديال كل نوع. بيان سور الاول لي زامونيت كنستعملها كوم ان فوسيل ستراتيغرافيك اللي هي كتستعمل في لا داتاسيون دي كوش كي لي كونتيان. دونك كتستعمل في التاريخ ديال لي كوش او الطبقات اللي كتحتوي عليها هذا النوع ديال المستحاثات. اما بالنسبه لي فوسيل دي فاسيي utilisé pour déterminer les conditions paléoécologiques qui caractérisent le milieu de sédimentation. Donc غادي نلقى لي فوسيل دو فاسي في الاوسط يعني غنتعرف عن طريق ديالها على الشروط ولا الظروف ديال الايكولوجيا اللي كانت يعني كيغيني في ديك المنطقه هذه ملايين السنين. هادشي ضروري خاصني نحفظو نكون عارف مزيان كل نوع علاش كيصلح. À partir de la question 4, à partir de données précédentes, déterminer la période de formation des deux couches B et E. نرجعوا دابا نرجع معكم هنايا باش نعاود نشوفوا B et E. ها هي B ها هي E. قلنا B contient fossile F1 اللي هو لي زامونيت. عرفنا بلي لي زامونيت elles datent de l'ère secondaire. ولكن E ما فيها حتى حاجه. باش غادي نعرف انا لا داتاسيون ديالها شنو غادي ندير؟ لاحظوا معايا B limité par C et A. Eux aussi limités par le même facier, même couche, même strate au toit et au mur. Donc selon le principe de continuité, ils ont le même âge. إذا عرفت l'âge ديال B يعني غادي نستنتج l'âge ديال E. علاش غادي نستعمل البرانسيب دو كونتينيتي. دونك داكشي اللي غادي نديرو نيشان في الجواب. Donc la couche B contient l'ammonite, c'est un bon fossile stratigraphique qui date de l'ère secondaire. Et on remarque que la couche B et la couche E sont limitées par la même couche au sommet et à la base. يعني E et B محصورين نفس الطبقة في الأعلى وفي الأسفل. On déduit donc selon le principe de continuité qu'ils ont le même âge, alors la couche est également formée à l'ère secondaire. D'accord? Donc غادي نستنتجو بلي aussi la couche E واخا ما فيها حتى شي فوسيل selon le principe de continuité حتى هي تكونت ليا في العصر ولا في الزمن الثاني. نمشي l'exercice 3 expliquer à l'aide d'un schéma les discordances géologiques simples يعني parallèles حيت كاينين شفنا جوج ديال الانواع ديال discordance angulaire et parallèle اللي aussi ما عنده شويه مشكل في la discordance رجع ليا لا فيديو راه il est bien expliqué. Alors tout simplement كيكون عندي ديبو دي سيديمون sous forme de couche horizontale يعني كيكون عندي ترسب ديال الطبقات بشكل افقي ثم كتعرض للحت ديال لي كوش يعني ايروزيون دي كوش من جديد كيكون عندي نوفو ديبو دوطخ كوش بلو ريسونت اوسي يعني خصكم ضروري تحفظوا هاد لابارتي هادي ضروري. غادي نمشي معكم ليكزارسيس 4. لو دوكيمون سي présente
deux colonnes stratigraphiques réalisées dans les deux zones X et Y dans les régions données. Alors on dit la colonne X, la colonne de la zone Y. Ça fait bien. نمشيو للكيستيون الاولى. دائما هاد واحد الحاجه اللي هي مهمه قبل ما نبدا نجاوب في الفرض. خصني ضروري نقرا الفرض كله، لان راه بعض المرات كنبدا كنجاوب على السؤال الاول وتلقى راسي كنجاوب على السؤال الثاني، ولا كنلقى الجواب في السؤال اللي من بعده. يعني راه الاسئله كتحط بواحد الطريقه اللي هي يعني تسلسليه والترتيب تيكون منظم. دونك حتى انا نكون ذكي ونقرا الفرض كله، وهكذا كيسهل عليا التصحيح ديالو ولا يعني الانجاز ديالو. établir donc شوفوا السؤال الاول. établir la corrélation chronologique entre le strate 2 de la zone X et la strate 6 de la zone Y. Justifie votre réponse. Tout simplement هي strate 6 et 2 عندهم même toit, même mur. Tout simplement, ils ont le même âge selon le principe de continuité. Donc, chez les la strate 2 de la zone X et la strate 6 de la zone Y sont limitées par la même strate au toit et la même strate dans le mur. Donc, selon le principe de continuité, ils ont le même âge. هادشي خاصني نكون حافظ هاد الطريقة ديال الإجابة، لأن هي اللي كنستعمل في la plupart des questions. نمشي للسؤال الموالي. Comment peut-on expliquer la variation du faciès de ces deux strates? Donc la variation de faciès entre strate X, la zone X, un changement de faciès. دائما الجواب خصني نكتب la variation du faciès de ces deux strates, c'est à cause du changement des conditions de sédimentation dans la zone X et dans la zone Y. بما ان ما عنديش نفس الفاسي، c'est-à-dire les couches اللي توضعوا ما توضعوش في نفس ظروف الترسب. هادشي اللي كنكتب انا في الجواب. D'accord, c'est bien. Donc, on va question 3. Comment appelle-t-on le contact entre le granit 4 et la marne blanche 3 dans la zone X? Justifiez votre réponse. Aïe. Contact entre granit et marne. Regardez, donc le granit il est plissé. مطوي. La marne blanche يعني محطوط عليه من الفوق، ولكن regardez واخا هو plissé راه il est érodé يعني تعرض للحت. Nous avons le dépôt du marne blanche. Alors donc شنو غادي نقولوا؟ On observe que le granit est plissé puis érodé يعني تعرض للطي ثم الحت. Puis nous avons la sédimentation de marne blanche يعني عندي ترسب من جديد ديال marne blanche. Donc c'est une rupture de sédimentation، عندنا واحد توقف ديال الترسب. Donc le contact c'est un contact anormal. donc عندي واحد الاتصال غير طبيعي بين لي دو كوش، وهذا الشيء سميناه لا ديسكوردونس. وبما ان عندي الطي ديال الغرانيت دونك غادي يكون اونغولار، بمعنى كيشكل لي واحد الزاويه. donc les deux couches appelées discordance angulaire. D'accord. Monsieur la question 4. Comment appelle-t-on l'absence de l'argile dans la zone X et quelle est ses causes? Donc سبب غياب ديال l'argile اللي هو الطين في la zone X. نرجعوا دائما نشوفوا علاش. دونك شوفوا هذه لا زون X، عندي هنا بين مارن بلونش هو وبين الغرانيت ما عنديش l'argile اللي كاين في لا زون Y. دونك هذا الغياب ديال كوش وحده ولا بليزيور سميناها une lacune stratigraphique أو الفجوة الاستراتيغرافية. Tout simplement, donc c'est une lacune stratigraphique causée par l'absence de sédimentation de l'argile. Donc غياب ترسب ديال l'argile. علاش عندي absence des conditions favorables pour le dépôt de l'argile dû à l'émergence de la zone X. donc عندي غياب الظروف المواتية لترسب الطين. علاش؟ لأن لا زون X تعرضت لي تراجع بحري، دونك ناتج عن لو سوليفمون دو غرانيت، ناتج لرفع الغرانيت. رجعنا هنا شوفوا هنايا غرانيت، شوفوا هنا غرانيت فين كاين. هذه طبقات عاديه متوضعه بشكل افقي، لكن هذه مطويه. دونك ملي تطوات ترفعات، دونك ملي ترفعات هنا بيان سور غيتغير لي العمق ديال المياه، وبالتالي هنا ولا يعني في البارتي هوائيه ما بقاش تحت الماء.
دونك اش ولا ما بيان سور ملي ما كاينش في الماء ما غاديش يكون عندي الترسب، لان دائما الترسب غالبا تيكون في اوساط المائيه، مثلا نهضر على الطبقات الرسوبيه. دونك ما غاديش يترسب ليا العرجيل، وهاد لابارتي بانها كتعرض مباشره للهواء فهي غتعرض للحت، وبالتالي غتعرض للحت عادي غيكون عندي من بعد من جديد واحد التجاوز بحري اللي غيتوضعوا فيه الطبقات اللي كاين في الاعلى. سي بون، ولكن انا تيهمني غير هاد الجزء اللي فيه العرجيل. دونك هنا عندي ظروف مواتيه للتوضع، هنا ما عنديش ظروف مواتيه نتيجه للرفع ديال هاد الكرانيت هذا، قوى الضغط اللي طوات ليا هاد لابارتي ورفعتها صافي. الور دونك شنو غنكتبو؟ Voilà, donc absence de conditions favorables pour le dépôt de l'argile due à l'émergence de la zone X par le soulèvement des granites. J'espère يكون واضح. نمشيو ل question 5. Comment appelle-t-on fossile A؟ ها هو الفوسيل A. كلكم كتعرفوا دونك سي امونيت. امونيت هي سي ان بو فوسيل ستراتيغرافيك. دونك سي ان امونيت. دونك كي سون سي كاركتيرستيك، شنو هي المميزات ديالو؟ دائما هاد المميزات خصنا نكون حافظهم عن ظهر قلب. دونك سي ان بون فوسيل ستراتيغرافيك كاركتيريزي باغ اون لارج اكستنسيون جيوغرافيك، واحد التوسع جغرافي واسع، اون فورت ابوندونس تواجد كثير، ايفولوسيون رابيد تطور سريع، اون ايتوندي فيرتيكال ليميتي سيتادير عاش فقط في واحد الفتره زمنيه اللي هي قصيره، داكور، اللي هي لير سكوندير. À quelle ère géologique appartient strate 6? Je fais votre réponse. هي strate 6 هي 6 contient fossile A، حنا عارفينو اللي هو لامونيت اللي هو عاش في لير سكوندير. دونك الجواب tout simplement l'ère secondaire parce qu'il contient l'ammonite qui date l'ère secondaire. l'ammonite اللي كتأرخ ليا في l'ère secondaire. دابا السؤال الأخير، déduire l'ère géologique de la strate 2 de la zone X. ها هي strate 2 ها هي de la zone X. شنو حنا درنا في الجواب الاول؟ هو نرجعوا ليه نيت قبالته، ها هو strate 2 de la zone X et strate 6 de la zone Y. déjà حنا قلنا بلي 2 et 6 ils ont le même âge selon le principe de continuité. donc غادي نعتمدوا على الجواب ديالنا وغادي نقولوا selon le principe selon la réponse de la question A, d'accord, on déduit que le strate 2 date aussi de l'ère secondaire. Voilà, tout simplement علاش لأن le strate 2 et strate 6 ils ont le même âge selon le principe de continuité. حنا عرفنا la datation de strate 6 علاش لأنه il contient l'ammonite qui date l'ère secondaire. donc غادي نستنتجو باللي strate 2 aussi il date de l'ère secondaire. وبهذا نكونوا سالينا التصحيح ديال التمارين ديالنا. نتمنى لكم حظ موفق في الفروض ديالكم، وما تنساوش ديما لايك لي فيديو، بارطاجيوهم مع لي زامي ديالكم باش تعمل فائده. ونشوفكم في الفيديو المقبل ان شاء الله. شكرا على التتبع ديالكم.